السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منجلهم تنمي برحيل الحمد لله رب العالمين. الله يسر ولايهم إذنيا سرسنا يبيون أمين الدرج بي ليلة كوهننا سلويمو رمضان ماسكو القرآن نسرو كتر أمارو واجمي برحال داعية أمير إدريزويتش درجنا من نيفي إسلامي سري ليلة Кемари Романичи насловимо Сиклов о Кур'ани Кумасек Рамазани. Сиклов о Кур'ани Кумасек Рамазани хемакали лея ако Allah subhanahu wa могучини деламе састипем дживдипе кадружнамен джио пално дивей акале шужей масекосор. Хала муслима. Какво адил Сиклов о Кур'ани Масек о Рамазани сара аутори хуме бантар заедно Амар уважимей прхал мангло шукар хаджи решат Рамадани ки шириате си рецензентија тано амару прхал уважимей ходжа ефенди алне Рамадани а кичвиакери граматика рецензенти тано амару уважимей прхал даја Умер Идрисович. Доја ко Allah subhanahu wa ta'ala те наградина мари прхален солеле котор котракоа шукари пе Тешуджа черепей ако шужо племето масе Рамазани Омаре Ромеи. Англе прхален кудини. Кога прво дружбе Амаро акалели лея Сиклов о Кур'ани Кумасек Рамазани. Кадружнамен темаја о Рамазани тано масек е Куранесо. Тамам. Пучамен сосе ако масеко вичима савке навеа Рамазан масеко е Кур'анесор. Не в себе, само себе писеле. Кадиха халален о Allah subhanahu wa ta'ala ки сура Ал-Бекара шо втовар шу паншто ајети вачера менје комасек Рамазани почмијаат објавини пе о Кур'ани. Одма катар халува да о Allah subhanahu wa ta'ala објавиња о Кур'ани кед објавијале комасек Рамазани, односно почмија е објаве Кур'анесири комасек Рамазани. Па кале се вепеа ако масеко вичимо асавке навеа. Са соативжама чири Allah subhanahu wa ta'ala ки сура Ал-Бекара шо втварди шу паншто ајети комасек Рамазани почмијат објавини пеј о Кур'ани. Јасно, прецизно си кавјамен, мотовјамен ја мару звишме господари, Джелле Джелалуху субхану ва таала кед почмијат објавини пе о Кур'ани. Кед почмија о лесери објава. Мотовјамен ја леси објава почмија баш управо комасек е Рамазанесор. Којтано друмо е манушенџе хем јасно доказ право не друмесе. Којтано друме манушенџе. Која каригаре манушен право не друмеа. Каци делен котар банго друмо. Хемано песте и сире јасна доказија. На не манушен телегари ко одуа право одром, а джихаре бизо не саве доказија. Веќе јасно не доказенцар калегаринен право не друмеем каци делен котар банго друмо. Сабите не одуа доказија прала муслима. Доказија са соочиро Allah subhanahu wa ta'ala хем разликуј бе о шукар котаро лошно. Хем разликуј бе о шукар котаро лошно. О доказја е објавакер или о доказја е Кур'анесер која со калегаре манушен право не друме. Јесте о мануш колку могучности те пенџари скроз о Кур'ани соочиро Allah subhanahu wa ta'ala Андреко Кур'ани те разликуини о шукар котаро лошно. Те разликуини о бичачипе котаро чачипе. Те разликуини о банго друмо котаро право друмо. Те джанел кој тано доа банго друмо, кој тано доа право друмо. Те джанел кој тано доа бича чутно друмо, и кој тано доа чачутно друмо. Кој тано доа лошно, и кој тано доа шукар. О Кур'ани одоа могучина ми, хала муслима.
Теđa право не друме, ама теđa право не друме јасно не доказенцар. Па вачери Аллах субхану таала кој котар туменде ко одува масе као волчере. Пасен шукаре, козум само прецизно като Аллах субхану таала. Вачери. Хем одма козум само покло бару рахмети мотови акате. Иману шенđe, еверни конđe. Кој котар туменде ко одува масе као велчере. Обратини пе само канал коле верни конје, кола ко одува масе ко венчере. Олејни. А окола на нечере, на неко почер, одма кати старту мото Аллах субхану таала со олакшница ковлипе. Дуријачерици дело парипе, потешкоча, оптеречење, еману шестар. Аллаху акбар. Само господари сјамен, субханаллах. Сави шужела фенца обратини пе, кој котар туменде, ко одва масек као волчере. Ко постиба нека накавиле. Тумен кола со ковен чере ко одва масеко, накавелне ко постибе, субханаллах. Ако на борсарала ја се ко друмо аракипе, кола ка на борсарум, значи сјамен прхала пења, кола со постинена, ама и синен ди се зрастна проблемија, па често нанилин шукар, ја ушичери, ја перела бут, ја уштела бут, па претисак, ја перела притисак, ја уштела притисак, па джико болиникота срце, па джико и силе проблеми, а вере болестенца, кола со увек некада десини пе да их дивет оле харој себе пипекле зрастна проблеми. Па като Аллах субхану таала вачери, а кона борсарила, значи кона борсарила ко одува масеко, док постини, одува диве, нека пагал мате постини. А ко араки пе ко друмо, односно ко колко друмо, или окова ковален теđal ко друмо, битно ли се, важно ли се теđal ко друмо. Нека джал. Мате постина не ли субтеричиме, субханаллах. Козума като Аллах субхану таала олакшина мењи. Па исто джихарет на чокола која те набормена нели ни сави нада те сачон. Живнена кота хапија, живнена кота инфузија, живнена кота илачија, субханаллах, кота терапија, разна бучавера, медицинско. На неле нада со касачон. Хемолејта на олакшимео постибе. Сока черем, ка наплатинено постибе. Сарачора Аллах субхану таала, ка парвариње хе чоре. Ако наштини од ова, или од ова ли не олакшимо. Субханаллах. Само господари сјамен. Значи, ако е котар туменде ко одва масе ка очере ко постибе нека накавиле, ако на борсалуе се ко друмо аракипе, исто одобор диве нека постини. Значи, окола ковен набор меса со очерджум, каза десинен одва диве хари лошно зрастно стање, нека паген мате постинен. Окола со морате джан ко друмо, важно ли, битно ли одва друмо, нека джан мате постинен, ама пало Рамазан, Аллах субхану таала вачирами, те надохнадина, одобор диве исто козум со на постија. O Allah mangela te cerullo keste tumenja anate ultime paripe. Allahu akbar. O Allah mangela te cerullo tumenja keste anate ultime paripe. Baš sa suvačiro Allah subhanahu taala ki sura Taha. Amen objavinjama kva Kur'ani to ultime ko paripe. Dikaja odma ačo dokaz. Da Allah subhanahu taala objavinja kva Kur'ani tola menje ko paripe. Isto ki sura Al-Bekare. Ko verujete vachiro Allah subhanahu taala, Allah azza wa jalla nikas na opterećini pobuter ko tarolesoro mogućnost. Nikas pobuter na opterećini ko tarolesoro mogućnost. A će dikaja odma dokaz. Prvo dokaz so. Koji tu mendar ko odva mase kolčere. Odma olakšino kolenkula na nečere. Окола ка наборсарам, олакшинај. Окола со ко друмо или варанте джан ко друмо, олакшинај. Окола со на неле нисави нада.
Сока сачовен, или орење лакшимо постибе, сока чен те платинен, те парварен хечоре, ако на нејни дуако могуćности, или доволен да лакшимо. Па са ко шукарипе нигде а врта на штараки песен која племенито берчетливо дини. Хала муслима. Саво господари семен. Саво господари семен, субханаллах. O Allah, mangela cerul chestie tu mea, anata ultimei coparipe. O odredime divei te nadoh nadinen. Ula divei colaso propustien. Sebepea, palo Ramazan, nadoh nadinen. Hem Allahete baryaren. Allahete baryaren. Odolese so si kavđatu meo pravo drom. Захвална те овен. Овен се захвална. Со си качат ми оправо друм. Никако која куранска ети, Allah subhanahu wa ta'ala му темје пробути. Аудија е објаве Куранесри почмија комасе ко Рамазани. Дуито бутимо тојамње да Allah subhanahu wa ta'ala обратини пе само колени кола ковен чере ко дома се ко Рамазан, те на кавелне ко постиве. Трито мо тојамње окола сој наборме ко дома се ко Рамазани, окола сој тане ко друмо, те на постино дула диве, олакшимоле. Палу Рамазан те на дохнадинен одобор диве, ко зона постиете постинен. Hem ko kraјо саудова череме да ов аме мангела а кога ибадети те череле локесте. На мангела тук те речинаме. Hem онда вачерам ја мару звишме Господара субхан таала олете баја черале. Те закринале. Hem товари се захвална одолесе со си кавџамење оправо дрон. Hala musliman. Kwa mubarek masek Ramazani overniki avalani te zoriaçerin pikliveza e Kur'anea. Te zoriaçerin pikliveza e Kur'anea hem odružibe e Allahe sere kitabe knjigaja Kur'anea. A odva odnos te araki pe hem palo Ramazani. Ibn Abbas radijallahu ta'ala prenosini кај Allah со пекамбери салаллаху алейхи васелам хине кога буд дела кота вас. Буд поможини, племенито, дарежливо. А ке наступини омасе и ко Рамазани овода посебно. Повеćini поку дарежливост. Поможини побутер ко череви шукар буча. А посебно комасе ко Рамазан. Субханаллах. Ке далоле со Джибрили алейхи селам те си кавиле о Кур'ане им те шунеле бележини Бухари и Муслим. Со харувая катар. Харувая пробути. Да мару мангут пекамбери салаллаху алейхи васеламе хине дарежливо поможини дела ко тарвас ко череви шукар буча. Ангидро масе ко Рамазани. Ама ке наступино масе ко Рамазани ов салаллаху алейхи васелам од ова коропесте повеćini. Значи, посебно черело ако масе ко Рамазани. Емо која со ахлувајста катаре, јесте со од Джибрили, мелеко, кој не за дожимота нели и објава маре пекамбере се салаллаху алейхи васеламе о Кур'ани, а вела ако масе ко Рамазани, си каве о Кур'ана маре пекамбере се салам химшунелале. Со ахлуваја катаре. А катар ахлуваја о важност е си клубнасор о Кур'ани ко масе ко Рамазани. Од Джибрил Аллах те си каве пекамбере са селаме. Хем те шунеле пекамбере са селаме. Са читинле со Кур'ани. Со иламе исто джихаре важини те починате зорја чер амаривеза е Кур'анеа. Jer ако масе ко Рамазани тано, масе ко ке двананите почмина, те зорја чера амаривеза
e Allaha subhanahu wa ta'ala. Te zura čera amari veza e Kur'anea ibadetencar. Te perđua šuži, jako bari energija. Te šaj silno bare snagaja, bare imaneja, bare sila te nastavina, čvrsto godini hempalo mase ko Ramazani. Dikaya akatara saswatrijum o Kur'an objavime ko mase ko Ramazana mare pejgamber sallallahu. Ama hempalo lesiri objava o Jibril avela ine koma se ko Ramazani sikave hमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम o Kur'an him shunela पैगंबर alisan saru chino पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि Kur'an sa suatijum akawaito na mi dokaz te obnovina te učvrstina amari veza e Kur'anea. Doja ko Allah subhanahu wa ta'ala te čelame ko tarakula ko kao čvrstin pikli veza Kur'anea ko mase ko Ramazani hem ka nastavinen čvrsto ne vezaja sprem o Kur'ani hem pa ko